Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg thiab tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab hnub no kuv Suav Xyooj kuj npaj tau peb lub ntsiab lus muab coj los tham rau saum fuab saum cua no rau peb mloog ua kev kawm thiab kev lom zem ua si. Kuv muaj peb nqe lus kuv yuav muab tham raws li nram qab no, muaj lub npe hais tias yug txhawb dej siab rau yug tus kheej kom yug ua hauj lwm thiab yug txoj kev npau suav mus tub tub mus loj loj mus dav dav no na. Nqe ib, txawm hais tias kaj ntug yuav yog hnub kawg ntawm peb tus kheej los hnub no peb yuav tsum nyob luag ntxhi. Kaj ntug txawm hais tias yuav yog hnub uas peb cov lag luam peb ua tsis tau mus tsis tau raws li peb txoj kev npau suav los hnub no peb yuav tsum nyob luag ntxhi, tsis txhob poob siab, txhob maj tag kev cia siab. Hnub no yog kav kiab, kaj ntug yuav tsum yog hnub ob hnub ib ntawm peb tus kheej. Ho qhov ob kuv yuav muab los tham li no, peb ua neej nyob, peb ntog tsawg zaug ces peb yuav tsum sawv npaum ntawd zaug. Peb ua neej nyob peb tseem hluas, peb txhob maj swb txoj kev yooj yooj yim li ntawd. Qhov peb, yog hais tias peb txoj kev npau suav es peb ua lawm no ces txhais tau hais tias tsis txaus ntshai. Ho yog hais tias peb txoj kev npau suav hnub twg peb tsis ua, peb muab tso tseg kiag peb tsis ua no ces qhov ntawd thiaj li txaus ntshai tshaj plaws nyob hauv yus lub neej na. Ces kuv muab tham li no, peb tab tom yog hais tias tseem hluas no ces txhob maj tag kev cia siab. Leej twg nyiam yam twg kuj siv zog mus ua, sawv tsees hnub twg yus hais tias yus nyiam yam no sawv tsees mus ua, txhob muab coj mus tham rau zej rau zog los muab tham rau tej phooj tej ywg paub na. Qhov ntawd txhais tau hais tias koj muab qhia lawv paub ces lawv tsuas tsub kom koj rov qab los nyob koj lub kub chaw xwb. Lawv tsis muaj ib hnub uas yuav muab koj thiaj kom siab siab mus nyob rau saud. Tsuas yog lawv niaj hnub nrog koj tham, niaj hnub muab koj txhais ko taw nqus rov qab los nyob rau hauv lawm xwb. Ces kuv muab tham li no, cia peb coj mus xav na.